Тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри электротехника тытӑмне аталантарас ӗҫре Чӑваш Енри предприятисен тӳпи пысӑк. Ку тытӑм малашлӑхне паян Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Юн пусӑмне тӗрӗс ӗҫлекен тонометрпа виҫмелле. Аппарат юсавлӑхне паян тӳлевсӗрех хаклама май пулчӗ. Ку урокра пухнӑ пӗлӳ пурнӑҫа ҫӑлма май парать. Пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхӗн йӗрки предмета килӗштерекенсем хӑйсен хушшинчи чи ӑстисене палӑртрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене ҫитрӗ. Чӑн малтанах вӑл тӗп хулари электроаппарат завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш Республикин электроаппарат завочӗн Раҫҫейри электротехника енне аталантарас ӗҫре тӳпи пысӑк. Михаил Иванов цехсенче пулса кунта туса кӑларакан электрооборудованине тишкерчӗ, вӗсен пахалӑхне палӑртрӗ. Электротехника отрасльне малалла аталантарасси пирки вара канашлура калаҫрӗҫ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков тата Чӑваш Енри электрокластер предприятийӗсен пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Олег Николаев республикӑри электрооборудовани хатӗрлекен предприятисене аталантарсах пырас шутлине палӑртрӗ. Михаил Иванов Шупашкарти электроаппарат завочӗн ытти предприятисен производство тухӑҫлӑхне ӳстерессипе, продукци рынокне анлӑлатассипе сӗнӳсем пуҫтарса министерствӑна ҫитерме ыйтрӗ. Ҫӗршыври промышленность министрӗн ҫумӗ паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа та тӗл пулчӗ. Раҫҫей суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов Чӑваш Енре иккӗмӗш хут. Вӑл республикӑна кашни килмессерен тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ тӗлпулусем ирттернине палӑртрӗ. Республика паян вӑй илме пуҫланине каларӗ вӑл. Промышленность производствин индексӗ иртнӗ ҫул 104 процентпа танлашнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршывра вӑл 102 тулли те тӑваттӑвуннӑмӗш процент ҫеҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев малашне тӗрлӗ шайри бизнеса ҫыхӑнтарса ӗҫлес тӗллевне палӑртрӗ. Пысӑк предприятисем те хӑш-пӗр ӗҫе пӗчӗк бизнеса шанма хатӗр. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов ӑнӑҫлӑ проектсене пурнӑҫлама Раҫҫей министерстви пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Инстаграмра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ятӗнчен суя аккаунт уҫнӑ. Кун пек суя страницӑсем йӗркелени тӗтелте информаци ҫителӗксӗррине ҫирӗплетет, палӑртнӑ Олег Алексеевич. Ҫавна май вӑл Инстаграмра хӑй ятӗнчен чӑн аккаунт уҫнине пӗлтерет. Унӑн адресӗ пӗчӗк йыт О А Николаев 1969. Унта ҫывӑх вӑхӑтра хыпарсем вырнаҫтарма пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех социаллӑ тетелсенче ВКонтакте тата Фейсбукра Николаевӑн страницисем пур. Малалла ытти хыпарсем. Мускавра ҫак кунсенче тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав ӗҫлет. Кӑҫалхипе 27-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва 70 ҫӗршыв хутшӑнать. Чӑваш Енри апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӗрлешӳсем куравӗ ку хутӗнче Раҫҫейри регионсен пӗрлехи лапамӗнче вырнаҫнӑ. Шӗкӗр хуларан пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хыпарлать. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ 2600 компани. Пӗлтӗрхинчен 200 ытларах. Пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те чылайӑн. Ҫӗнӗ хӑнасем хӑйсен апат-ҫимӗҫне Раҫҫейре ытларах сутас ӗмӗтлӗ. Пирӗннисен те ҫав тӗллевех. Чӑваш Республикинчи аван аталаннӑ пӗрлешӳсем аш-какайран хатӗрленӗ апат, сӗт-ҫу, пылак ҫимӗҫ, шерпетпе эрех-сӑра сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, эрех таврашӗпе паллаштаракан курав лапамӗ чи пысӑккисенчен пӗри. Хӗрӗхе яхӑн ҫӗршыв илсе килнӗ хӑйӗн кучченӗҫне. Ҫав вӑхӑтрах калаҫу кунта эпир хамӑр конкуренцине те куратпӑр. Вӗсен продукцисене, вӗсем кӑларакан таварсемпе паллашатпӑр. Ҫавна каласшӑн паянхи кун Чӑваш Республикинче кӑларакан тавар шучӗпе, хакӗпе тесе каласшӑн ӗнтӗ, хӑйӗн качествисемпе килӗштермелле тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та вот шанӑҫсем пур, ӗмӗтсем пур. Пирӗн малалла та ҫак енпе ӗҫлемелле. Ҫав пек ҫак выставкӑсенчен лайӑххисене хамӑр пата илсе каймалла и хамӑр патӑрта ҫак производствӑра вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх таварӗ туса илекенсемпе ӑна тирпейлекенсем иртнӗ ҫулсенче урӑх ҫӗршывсемпе ытларах та ытларах хутшӑнма пуҫларӗҫ. Калӑпӑр, чӑвашсен конфет-премӗкне тӗрлӗ ҫӗрте хапӑлласах туянаҫҫӗ. Китайра уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ-мӗн ӑна. Ытти ӗҫме-ҫиме те илӗртет чикӗ леш енне. Чӑваш Республикин аталану хӑвӑртлӑхне ӳстермелли программӑра та урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Патшалӑх та малашне ял хуҫалӑхне ытларах пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ку урокра пухнӑ пӗлӳ пурнӑҫа ҫӑлма май парать. ОБЖ предметне килӗштерекенсем хӑйсен хушшинче чи ӑстисене палӑртрӗҫ. Республикӑра Раҫҫей Олимпиадин регионти тапхӑрӗ пырать. Юн юхнӑ чухне пулӑшу парасси, ҫынна ҫӑлав хатӗрӗсем ҫумне ҫирӗплетесси, хӳтӗлев тумтирне тӑхӑнасси, пушар сӳнтересси. Тӗрӗслев 6 тапхӑртан тӑрать. 113 вӗренекен. Вӗсем пурте районсемпе хуласенчи олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисем. Кашни тапхӑра парӑнтарма пултарчӗҫ. Анчах кӑтарту пурин те пӗр пек мар. Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче 10-мӗш класра вӗренекен Мария Иванюшкина олимпиадӑна 2-мӗш хут хутшӑнать. ОБЖ вӑл пурне те кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫынне хатӗрлет пысӑк пурнӑҫа кайма. Пӗлмен ситуацинче вӑл пулӑшать пире мӗнле мӗн тумалла. Мала тухакансем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Унта ҫӗнтерекенсене вара аслӑ шкула кӗнӗ чухне экзаменран хӑтарӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсра Чӑваш Енрен 62 вӗрентекен хутшӑннӑ. Хӑйсен ӗҫӗсенче вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва аслӑ вӑрҫӑ тата аслӑ ҫӗнтерӳ ҫинчен тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Буинск шкулӗнчи Надежда Сарри вӗрентекенӗн социаллӑ проекчӗ лайӑххисен шутӗнче. Шкул ачисемпе пӗрле паттӑрлӑх урокне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ, теҫҫӗ Йӗпреҫ районӗнчи Буинск шкулӗнчи ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем. Вӗсем мӗн ачаран вӑрҫӑ ахрӑмне ӑнланса ҫӗнтерӳ хакне туса ҫитӗнни савӑнтарать. Надежда Сарри вӗрентекенӗн социаллӑ проектне те шкул ачисем кӑсӑклансах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӑрҫӑра кӗрешнӗ паттӑрсен кун-ҫулне тӗпчеҫҫӗ. Асӑннӑ отрядпа саперсен 39-мӗш батальонӗ пулнӑ вырӑнта шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ку проектпа ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Нумай пулмасть эпир Ҫӗмӗрлере шырав ӗҫӗсенче пултӑмӑр. Ку проектпа кӑна эпӗ ҫырлахасшӑн мар. Эп тата малалла проектсенче хутшӑнасшӑн. Проекта хутшӑнакансем 13-17 ҫулти ачасем. Вӗсем вӑрҫӑ ачисемпе ветерансем патне тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Аслисен аса илӗвӗсене ҫырса илеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗнчи япаласене пухса шкул музейне пуянлатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсен тӑванӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен, вӗсем ҫапӑҫнӑ вырӑнсем пирки те пӗлеҫҫӗ. Ҫак проект вӑрҫӑ ҫинчен ытларах пӗлме пулӑшать. Проектпа ӗҫленӗ чух эпӗ хамӑн асатте Амирханов Харис вӑрҫӑра ҫапӑҫни ҫинчен пӗлтӗм. Ун ҫинчен кунта информаци пур. Надежда Сарри вӗрентекенӗн проекчӗ салтаксен паттӑрлӑхне халӑх асӗнче хӑварма пулӑшать. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурса хутшӑнса палӑрма пултарни вара ӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе кӑҫал пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫак пулӑма халалланӑ ҫӗр ҫулхи марафон фестиваль районтан района ҫӳрет. Хальхинче Патӑрьел районӗнче уяв иртрӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ марафон Улатӑр хулинче пуҫланнӑ. Марафон символӗ Шӑмӑршӑ районӗнчен Патӑрьел районне куҫрӗ. Ҫитес ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне тӑван халӑх историйӗпе, республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та иртӗ. Кун пек концертсем, кун пек тӗлпулусем пулаҫҫӗ кашни районта. Юлашкинчен эпир 24-мӗш июньте Хӗрлӗ Чутайра ирттеретпӗр ку уява. Уявра ветерансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнипе ятарласа кӑларнӑ медальсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Артур Галкин. Иккӗмӗш ҫул Раҫҫейре шанчӑклӑ пул, сывлӑхлӑ пул акци иртет. Ҫакӑ ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра аптӑракансемшӗн питӗ меллӗ. Вӗсем акци вӑхӑтӗнче юн пусӑмне виҫмелли хатӗре тӳлевсӗрех тӗрӗслеттерме пултараҫҫӗ. Вӑл мӗн тума кирлине Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа парать. Пӗлтӗр ку акцие 400 майлӑ тонометр илсе килнӗ. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗпчев витӗр тухнӑ юн пусӑмне виҫекен кашни 10-мӗш хатӗр тӗрӗс марри курӑннӑ. Кӑҫал та вӗсен хисепӗ нумай пуласси халех паллӑ. 2 сехетре ҫеҫ 140 ытла аппарата пӑхма ӗлкӗрнӗ те. Александр Прохоров 5-6 ҫул ӗнтӗ пӗр тонометрпа усӑ курать. Юлашки тапхӑрта унӑн хатӗрӗ ҫинче е саспалли тухса ларать иккен. Ҫакӑ мӗне ӑнлантарнине пӗлме ҫитнӗ вӑл. Функцисем нумайланса кайнӑ. Ҫавӑнпа ҫак саспалли тухни пирки ӑнлантарса пачӗҫ ӑна маҫтӑрсем. Паян эп радиопа ирхине илтрӗм. Кунта тонометр бесплатно проверять тӑваҫҫӗ тесе. Питӗ удобно, лайӑх тӗрӗслесе пачӗҫ. Зинаида Пагеева та тӗрӗслев хыҫҫӑн хавхалансах тухрӗ. Вӑл 20 ҫул ытла пӗр аппаратпа усӑ курать. Кӑҫал пӗрремӗш хут тӗрӗслеттерсе пӑхма тӗллев лартнӑ. Эпӗ кунта килнӗ паян акципе тӗрӗслеттерме. Тонометр лайӑх ӗҫлеттерӗҫ. Ку тонометра илни 25 ҫул почти. Юн пусӑмне тӗрӗслекен аппарат юрӑхсӑра тухнин сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Алӑ вӗҫҫӗн ӗҫлекеннисен ытларах чухне маншечӗсем сывлӑш кӑларма пултараҫҫӗ. Электронлисем суя кӑтартупа палӑраҫҫӗ. Ман тонометрӑн маншет ӗҫлемест. Ҫавӑнпа та ҫӗннине илесшӗн. А тонометрсӑр эпир пурӑнаймастпӑр. Черет хӑвӑрт шӑвать пулин те самай кӗтсе ларма тивет. Пӗр ҫын хӑйӗнне, кӳршисенне илсе килни те пулать. Нумайӑшне кӗтме чӑтӑмлӑх ҫитмест. Вӗсен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. Тонометр тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир ятарлӑ наклейка лартатпӑр. Вӑл тӗрӗс ӗҫленине кӑтартать. Ҫынсем кӗтсе тӑраймасан вӗсем сдавать тӑваҫҫӗ тонометрсене. Тӳлевсӗр тепӗр кунне илме пултараҫҫӗ вӗсене. Ҫак акци вӑхӑтӗнче метрологсем вӑл е ку кӑлтӑка мӗнле пӗтермелли пирки те ӑнлантараҫҫӗ. Тонометра ытти кун та тӗрӗслеттерме пулать паллах, анчах акци вӑхӑтӗнче ҫеҫ тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Валерий Лизюков. Республикӑри тӗрлӗ ял-хулара пуҫламӑш классенче вӗренекенсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑс-хакӑл шайне тӗрӗслерӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсем Шупашкарта вӗренӳ институтӗнче пухӑнчӗҫ. Республикӑри кӗҫӗн классен 25-мӗш ӑс-хакӑл вӑййине кӑҫал та 100 ытла вӗренекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем чӑваш чӗлхипе, литература вулавӗпе, тутар чӗлхипе тата тутар литературипе хӑйсен ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне тӗрӗслерӗҫ. Ыйтӑвӗсем вара тӗрлӗрен: грамматика йӑнӑшӗсене тупмалла, тишкерӳ ӗҫӗ тумалла, текстпа ӗҫлемелле, кӑсӑклӑ ыйтусене хурав памалла. Пирӗн вӗт-ха халь пысӑк задача лартнӑ. Пирӗн тӗнче шайне тухмалла. Апла пулсассӑн ҫак чӗлхесемпе те, тӑван чӗлхепе те тӗнче шайӗнче, тӑван чӗлхене те тӗнче шайӗнче алла илмелле. Республика шайӗнчи ӑс-хакӑл вӑййисене хутшӑнакан тӑрӑшуллӑ арҫын ачасемпе хӗрачасем малтанах шкул, унтан район шайӗнче палӑрнӑ. Ӑмӑртӑва вӗсенчен нумайӑшӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленнӗ. Эпӗ Олимпиада валли кашни кун хатӗрлентӗм. Пӗрремӗш кун ваттисен сӑмахӗсене вуларӑм, тепӗр кунне тупмалли юмахсене, тепӗр кун вара ребуссене тума вӗрентӗм. Эпӗ кӑшт хумханатӑп, анчах та ҫак Олимпиадӑра ҫӗнтерме тӑрӑшатӑп. Ҫыннӑн ӑс-тӑнӗпе унӑн тӗнче курӑмне тӑван чӗлхе чун парать. Ҫакӑн евӗр ӑс-хакӑл вӑййисене хутшӑнни ачасен тавракурӑмне анлӑлатать, хастарлӑхпа пуҫарулӑх енӗсемпе пуянлатать, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Малтанах ачасене чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе паллаштаратпӑр, ваттисен сӑмахӗсемпе, халӑх сӑнанисемпе паллаштарса пыратпӑр, хирӗҫ пӗлтерӗшлӗ ҫывӑх пӗлтерӗшлӗ сӑмахсене, тӗрлӗрен ребуссем, кроссвордсем ирттеретпӗр. Олимпиадӑсем пулнишӗн хавас, эпир те хавас, мӗншӗн тесен ҫак мероприятисем вӗсем чӑвашлӑха упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри кӗҫӗн классенче вӗренекенсен ӑс-хакӑл вӑййисем тӑван чӗлхесемпе ҫеҫ мар, ытти предметсемпе те иртеҫҫӗ. Мала тухакансене яланхиллех портфолио пухмачне пуянлатакан дипломсемпе хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Лизюков. Чӑн-чӑн арҫынсем хоккей выляҫҫӗ, хӑравҫӑ ҫеҫ хоккейла вылямасть. Паллӑ юрӑри ҫак сӑмахсем пӑр ҫинчи хастарсем ҫинчен. Анчах сӗтел ҫинче хоккей выляма та пысӑк ӑсталӑх, хӑюлӑх кирлӗ. Сӗтел ҫинчи хоккейра та пурте гол кӗртнине курасшӑн. Гол кӗртме ҫӑмӑл мар кунта. Ҫапах та тимлӗхе ҫухатсан часах хапхана шӑтараҫҫӗ. Турнира Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи 17-мӗш, 19-мӗш шкулсем тата 18-мӗш лицейра вӗренекенсен ашшӗсен канашӗсем йӗркелерӗҫ. Тупӑшӑва ашшӗ-амӑшӗ тата ачисем хутшӑнчӗҫ. Компьютер умӗнче куҫ ҫивӗчлӗхне пӗтериччен ӑмӑртусем сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва аслисем те, ачасем те хапӑл. Кун пек вӑйӑсем ҫемьене пирӗнне ҫавӑрттараҫҫӗ, пӗрле пӗрлештереҫҫӗ. Ачасемпе вӑйӑ вылятпӑр эпир. Чӑнах та кун пек мероприятисем пулсан ытларах питӗ кӑмӑллӑ. Ачасемпе калаҫни, вӗсемпе выляни, вӗсемпе вӑхӑт ирттерни вӑл пурне те килӗшӳллӗ, пурне те кирлӗ. Олег Кузиков ӑмӑртӑва хӗрӗпе килнӗ. Хоккея чӑн-чӑн арҫынсем выляҫҫӗ пулин те Настя арҫын ачасенчен пӗртте юлмасть. Хоккейла выляма килӗшет. Эпӗ те хоккеист. Турнирӑн куҫса ҫӳрекен парнине, ылтӑн ҫӗлӗке, Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкул ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Павел Ритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.